الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون. فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hunkuna meewando gonda ciini 13, handu 9, Annabi ganayaŋo gonda jiiri 1444, kaŋ a tun noodin Makka ga koy Madiina. Aaya wo-ne kaŋ alfaga caw, a ga bangandi iri se Annabi ɲamma da hari kaŋ boŋ annabi ɲamma go, da hari kaŋ boŋ diyaw go. Sanga day, da i ne bora annabi ɲamma no, kulu nga wo laabaari day no i ne a ma toonandi kaŋ fun Irkoy do. Nga wo a goyo me nooya, a ma ka ga ci hari kaŋ Irkoy ne. Annabi ɲamma a goyo nooya. Nga ga ti a ma ne, boro kaŋ na Irkoy gana, a ga furo aljanna, boro kaŋ na Irkoy kuta, a ga furo jahannama. Irkoy ga ba ya-cine, Irkoy si ba ya-cine. Annabi ɲamma goyo ne. A si goobu daŋ ga boro kar, a si yaaji daŋ ga boro hay, a si sokob daŋ ga boro beeri, a si ni doole, a si ni gana-gana mo ga ma hari kaŋ go ni kwaara, a si koy mo ga ma hala ni go ga jingar wala ni si ga jingar. Nga wo kaŋ ga a ga, a ma toonandi. A se no i ga ne annabi ɲamma. To, bora, a go annabi ɲammatara din ra. Kulu Irkoy ga ne nga na garaada fo no a se koyne. Garaado din se no i ga ne diyaw. Rasuulu nooya. Wo-din se no annabi ɲammey manti kala ngey boro 124000 no. I sintina ga ti annabi Adam, i kokora ga ti annabi Muhammadu. Kulu Sohõ annabi ɲammey me nooya. Kulu i ra no i suuban 313 ga te diyawyaŋ, ga garaada tonton i se ga te diyawyaŋ. Sohõ ngey wo si goro ga hangan ga ne ngey ma ni waazu hinne bo. Da i waazu da ni ne ni si ma, i ga deeni no. Da i deeni da ni ne ni si ma, i ga jangal ta ni ga no. Da ni ne ni si bana jangal, i ma ni wangu. Za me ga kala takuba ga, ngey wo doole no. Wo-din se no ni di Muusa wo diyaw no, i n'a te diyaw. Ba kaŋ Firawna ga humburandi, a koy a ga, a salaŋ a se mo, zama i n'a donton a ga no. Ni di, i n'a donton a ga no. To, ni di, Annabi Ibrahim, ba kaŋ se Namruzu ga boro wi, kaŋ i n'a donton a ga, a koy a do. To, yaadin no, annabi ɲa diyawey kulu, i si humburu, wo kaŋ i ne i ma koy ci, nga day no i ga koy ci. Amma annabi wo, da a go ga waazu no, i ne, lalle a go ga waazu, i ne ngey si yadda, kulu nga wo si doole, nga wo ga waazu day no. To, wo-din mo mana sintin kala Nuhu ga. Nuhu no i sintin ga te diyaw. Nuhu ga. Banda waney din kulu annabi ɲammayaŋ no. Haŋ kaŋ go Adamu ga, ga ka kala Nuhu ga, kulu annabi ɲammayaŋ no. To, Nuhu no i no sintin ga no garaadi hinka. Nuhu ga ti diyaw jina, kaŋ se i ga ne Rasul. Kokora ga ti annabi Muhammadu koy. To, wo-din yaŋ ngey wo, ngey boro 313 no. Da ni di, afooyaŋ go no kaŋ annabi ɲammayaŋ no, i maa si Kuraano ra bumbo sam. Zama wo kaŋ yaŋ go Kuraano ra si ba. Amma taarika koyey ga bay kaŋ i goro tirey ra kaŋ annabi ɲammayaŋ no. Jarey i kooro koy i maayey ga, jarey mo taarikey no ga i bay kaŋ annabi ɲammayaŋ no kaŋ goro. To, diyaw wo, waato kulu kaŋ a te diyaw, kulu nga wo ga wangu. Diyaw no ga koy wangu, annabi ɲamma wo si koy wangu. To, diyawey din, ngey boro 313 no. To, annabi goro lokaci fo kaŋ i mana wangu farillandi a ga. Lokacey din ra a ga waazu hinne no, a si boro wangu. Makka jiiri 13 kulu kaŋ a te, a mana koy, a mana wangu. Kala kaŋ a koy Madiina no i na wangu farillandi a ga. To, aayey wo, aayayaŋ no kaŋ zumbu za waati kaŋ i mana wangu farillandi a ga. Lakum diinukum waliya diini yaŋ, i kulu aayayaŋ no kaŋ zumbu za wangu mana ka, za i mana wangu farillandi a ga. Wa gana araŋ addiina, ay mo ma gana ay addiina. Boro kulu ma gana nga wano. To, kokor banda kaŋ a du gaabi, i ne, a'a, manti boro kulu gana nga wano no. Boro kulu si goro nduɲɲa boŋ kala boro kaŋ yadda nda la ilaha illallah. I si yadda. To, waati din no sohõ gaabo ka. To, nga ga ti diyawtara. Irkoy ne, man yuti'ir rasula, boro kaŋ na boŋ dum annabi se, a na annabi yaamaro gana, a gana haŋ kaŋ annabi ci, a mooru haŋ kaŋ annabi ne i ma mooru. Faqad ata'a Allah, bora na boŋ dum Irkoy se. Man yuti'ir rasula, boro kaŋ na nga boŋo dum, nga ga ti a na nga misa kulu no annabi se, annabi ma dabari. Annabi yaamaryaŋo ra no a go. Hay kaŋ annabi yaamar, nga ga ti wo kaŋ a ga gana. Wo kaŋ annabi ganji, ba a ga kaanu fundo se, a si baara. To, boŋ dumyaŋ nooya. Boro kaŋ na wo-ne te annabi se, to, ma si miila hala annabi se no ni na te bo. Ni te annabi se, ni te Irkoy se. Ni ma du darza annabi do, ma du karaama annabi do, Irkoy mo do, ni du darza zama ni na Irkoy beerandi, ni na Irkoy gana. Boro boobo yaŋ go no nduɲɲa boŋ kaŋ da ni na hari te i se, kulu Irkoy se day no ni te. Boro fooyaŋ bay ga koy ga hari ŋwaaray, i mana du hari. I ye ga koy hari ŋwaaray, i mana du hari. I ye ga koy hari ŋwaaray, i mana du hari, kala sorro hinza. To, nga no saafuufu fo go no. Da i ne saafuufu, nga ti borey din kaŋ ga ci haŋ kaŋ i ba. To, bora din, a meyo ga kasu gumo, sanni yaamo do haray. A ne borey se, alfagey kaŋ go ga koy ŋwaaray, a ne i se i mongu ga du jaabi, nga wo nga ga du jaabi, zama nga nda Irkoy ga yanje suba. I ma nga no suba, nga no ga koy ga ŋwaaray. Da a mana nga no kay, kulu ngey ga yanje. To, a sanno kaŋ a ci wo, annabi ɲaŋ ma bumbo si a ci, diya wo bumbo si a ci. A mana ne kala Irkoy, da ni mana ni no hari suba, boro kulu kaŋ cindi mo ga ni cabe. Kulu Irkoy ne, annabi ɲaŋ ma ma ne a se, mate no a ga te ga du nga, ga nga cabe bone? A ne, nga ga a cabe, zama a baako talkey kaŋ go ganda, a baako kaŋ ga ba a ra no nga ga di ga kar, nga ma tutubu, nga ma ceeri, nga ma boŋo bagu, nga ma cey ceeri, nga ma kambey ceeri, tak meerey kulu kaŋ i ga te nga ga a te a baako se ganda. Kulu Irkoy ne annabi ɲaŋ ma ma ne a se a ga cim. A ma naŋ a ma si nga baaka toɲe nga ga i no hari. To, ya, wo-ne ga cabe iri se kaŋ yaadin ga ba alaatuumi kaŋ baabo bu, kaŋ sinda hacirkaaray, a sinda curgusay, a go ga hẽ mundey go ga dooru. Wo-din, Irkoy almiyaali no. Da ni na ŋwaayandi, sanga Irkoy no ni no. Hala annabi bumbo ne, boro kaŋ ga haggoy nda kocciya din dumi, nga nda sanga kambe kaseeti hinka no. To, yaadin ga ni di, Irkoy almiyaali no alaatuumiyaŋ wo. Ya, hala ga ka sohõ koyne, ni ga hin ga di boro kaŋ a na nga misa kulu no Irkoy se. Waati kulu, a di ga ba Irkoy, a di ga ba Irkoy, a di ga humburu Irkoy, a di ga humburu Irkoy. Kala Irkoy ma ne malaayikey se, hey, ay bannya din, hunkuna ay ga ta kamba, ay ga ta ca, ay ga ta moyo. Boro kaŋ na kar, Irkoy no ga kar ga bana a se. Boro kaŋ na wow, Irkoy no ga ni sanni yaamo ga bana a se, nga no ga ni kayna a se. Boro kaŋ lamba a ga, Irkoy no ga furo ni fonda ra a se. Sohõ, Irkoy ga te a se ce, Irkoy ma te a se kambe, Irkoy ma te a se faasako. Irkoy ma te a se faasako. A mana ba mooru, hadiisi ya sahante go no kaŋ i ne boro fo go ga Ababakar Siddiq wow, a si ga tu. Annabi si ga ba saal. A miila annabi si ga maa no. Kulu ce fo kaŋ haya dorandi, Ababakar mo ga leebu fo bay a ga, a na wow ga bana. To, kaŋ Ababakar na wow ga bana, annabi mana salaŋ. Kulu annabi tunu ga ba nga ma dira. Annabi dira gora mo mana ban. Yaadin ga Ababakar bay kaŋ sanno kaŋ ga yeeti no ga ba ga annabi dirandi. Kulu a ne hala baani. A ne a se, to, sohõ kaŋ a na nga hã kay nga ga ci. A ne, waato kaŋ bora din go ga wow, malaayikey no zumbu, i kabsay bora ga, i ga laali, i ga binni, i ga balaawa nda masiiba kulu tuta a ga. Malaayikey no go ga bana. Sohõ kaŋ a faasa nga boŋ se, firr, malaayikey kulu dira. A ne, za kaŋ na wow ga ban ni boŋ se, malaayikey wo dira. Nga wo bine annabi, nga si goro batama ra kaŋ malaayikey dira. To, wo-ne ga cabe kaŋ yaadin ga, da ni dangay ni hin suuru kulu, Irkoy no ga ti ni faasaka. Da ni ne ni ma faasa ni boŋ se, Irkoy ga fay da ni. To, wo-ne kulu, alwaati kulu kaŋ boro na boŋ duma annabi se, ma bay kaŋ Irkoy se day no ni na boŋ dum. Zama a baaka no. Ba hunkuna, adamayze boobo go no, carmay day no mana wasa i se. Ni cora kaŋ nin da ga care gana, ni baaka kaŋ nin da ga care gana, ni baaka kaŋ nin da waati kulu araŋ go care banda, a ma koy naaruyaŋ. Day no ni ma miile, da ni koy a banda, a kwaara, ga 2000 no zankey se, ni ga miile a si ma no. A si te ba zaari fo a ma jaŋ ga ma. A si te ba zaari fo a ma jaŋ ga ma. Amma waati din ni ga bay, baako hinka da i go care banda, da cala koy naaruyaŋ, da jingar to, wala bine kayye si to, cora din premier nangu kaŋ a ga jin ga koy ga ti nga cora din almiyaaley do. Hunkuna, Ɲamay corotaray go day a da se. Da ni na ni kamba gaayi, da munuyaŋo to, i si mun ni se, wala ifo ni ga di? To, wo-ne, manti a sanda hinne no, wo-ne a da se no i ga ne, corotaray a da se no go no. Corotaray hanna nga ga ti, za ni cora dira, za ni cora koy nangu fo, ma haggoy da almiyaalo. Kulu a ma ne, wayyo, doŋ ba ay bu no doŋ, ya-cine no ay ba kaŋ a ga haggoy d'ay faamiyo. Zama naaruyaŋ wo buuyaŋ kayna no. A ma ne, wayyo, doŋ ba ay bu no doŋ, ay cora doŋ, ya-cine day no a ga konda ay kwaara ŋwaari. To, a ga hima nda waati kulu kaŋ ni coro koy naaruyaŋ wala a si no, a almiyaalo din, ni ma konda i se mo, ma konda i se maaka, m'i no foy jinay, ni ma dira. A ga ma zaari follonka ra, a ga ma gomno din, abadan, abadan gomno din si zeeni. Abadan, abadan gomno din si zeeni. To, da ni na wo-din te, to, kulu a ga bay kaŋ wallahi ni ga ba nga. Taali beeri kulu kaŋ ka han fo, da a duray kulu a ga a bisandi. A ga ne zama ni na hari yaŋ te nga se kaŋ nga mo nga si dirɲa n'a. To, wo-ne no i ga ba adamayzetaray ra. To, da ni ne ni ga ba bora, ni ne ni si ba a ize, ni ne ni ga ba bora, ni ne ni si ba a kayne, ni ne ni ga ba bora, ni ne ni si ba a baaba. Hey, man ga baakasinay? Ihanna ga ti ba bora yo no ni di, ba bora farka no ni di, ma ba a farka a sabbay se. Wo-ne nga no ga ti asalo. A mana ba gay, iri ma histoire fo ra. Hayo, diji-dijey din kaŋ da boro go fuwo ra, kulu ni ga di bora, kulu bora wo si di ni. Mate i ne, kwaayo din kaŋ gonda handarayzey, mate no i ga ne a se, général kwaayo. To, général kwaayo no go ga sarku a wane fuwo ra. Kulu soojayze fo furo fuwo ra. Kulu wiiza généralo wo go ga di a, mais nga wo si ga di soojayzo. Kaŋ soojayzo zagu ga di nga généralo kwaayo go ga sarku, kulu a beeri kwaayo se. To, beeriyo kaŋ a te kwaayo se din no patroŋo di, wo-din no kaanu a se. Hana kaŋ a go ga garaade, kulu a na kocciya garaade. Kulu a ne a se a ga bay haŋ kaŋ no naŋ a du garaado, a ne nga si bay. A ne han fo kaŋ a furo nga fuwo ra, kaŋ a beeri kwaayo hinne se. A ne nga ga kwaayo beerandi, zama kwaayo koyo no nga ga beerandi. To, za ni ba bora jinay, ni ba bora. Amma da ni ne ni ga ba bora, wala mo adamayze ni no ga di, boro si ba ni baaba, day ni ma ne a ga ba ni. Mate no a ga te ga ba ni? Abadan wo-din si te. Kala day Irkoy ma bora kaŋ da ga yeeti fondo hanna boŋ, kaŋ ga ti ni wo ni du daa hanno, ba bora te ni se ibar, ni wo ma yeeti a ga day gomni. Kulu wo-ne ga cabe kaŋ ni du daa hanney ra, wala ni du annabi daayey ra daa hanno. Amma asulo wo, da bora ne nga ga ba ni jarfa, nga si ba ni jarfa, a mana te. Kuraana wo gaba ɗaya no i ga cimandi nd'a, i si cimandi nda jara, i ma jara taŋ. Yaadin no hay kulu kaŋ imaanitaray no a ga guna, yaadin no hay kulu kaŋ alsilaamataray no a ga guna, yaadin no hay kulu kaŋ hari hanno no. Kala day nangu kaŋ daruura ka kaŋ na ni tilasandi, ni ma taamu ga bisa, ni ma taamu ga bisa, hala daruura ma bisa, waati din ga ma ye ga ka ni fondo hanna boŋ. Danga boro kaŋ ga ba ga bu, a di jifa ma ŋwa. Da a kungu a ma jifa furu. Irkoy ne, wa man tawalla, boro kaŋ banda bare a gaaru ga fun annabi yaamarey ganayaŋo ga, fama arsalnaaka alayhim hafizan. Iri mana ni donton i ga ni m'i batu, g'i gana, g'i sanney guna, g'i goyey guna, g'i fisi-fisi. I mana ni donton i ga wo-din. To, wo-ne no iri ne, a zumbu za waati kaŋ wangu aaya, a mana zumbu. Annabi toonandi i ga hinne, amma ni ma si koy i do ga ne ni m'i kar, ma si koy i do ga ne ni ma furo i fuwey ra ga di haŋ kaŋ go no. Ne day hari filaana si boori, boro kaŋ fu ra a go a ma ka taray. Ni mana hima ga koy ga ne ni ma ka ga di ni boŋ se fuwo ra haŋ kaŋ go no. Ma si i gana yaadin, i mana ni donton i ga, ma ka ga i batu kala i daaray boŋ, ha'a. Wa yaquluuna, munaacifey ga ne, taa'atun, iri na yaamar gana, iri na Annabi gana, iri ganna se Annabi. Fa iza barazu, da i fatta, min indika, ni do, ya Muhammadu, bayyata taa'ifa minhum. I ra afooyaŋ ga dabari zaaray soola ga kuusum ga catu ga gisi ga hay ni se, ya Rasulallah. Bayyata, nga ga ti dabari zaaray kaŋ go fundi ra, kaŋ da boro fo go no kulu ni si hin ga a te, kala da boro kulu si no ni zagu-zagu, waati din no ni ga hasarawo te. To, wo-din se no i ga ne bayyata, dabari zaaray tuguray wane. Dabari zaaray go no kaŋ go bangandiyaŋ no, dabari zaaray go no kaŋ ni ga a te, borey ma miila ni ga ba bora, wiiza ni ga ba ni ma bora tuti no. A ma koy, danga day ni ma boro fo funsu no a ma zuuzu wow, wala ni ma boro fo funsu no a ma komiseero wow. Komiseero barga se no day i ma koy, i na boro haw, a ma ne to, nga wo ga ho, nga bay kaŋ wayne ga ka a ga, nga mana miila hala wayne ga kande a ga wayne. A ma ye banda da i go ga konda boro se kasu do, garo do hawru, a ma koy fuwo ra ga haaru kuy, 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 ga ne nga nooya a koy. To, wayne dabari zaaray moora moora wano no. To, i laala wo, nga wo, nga ga ti fundo ra no a ga konda ni. Da a di ni se gomni, kulu danji no ga di bina boŋ. Da a di ni du anneema, danji no ga di bina boŋ. Da a di mo balaawo du ni, kulu bina go tas, a go hanante. Da a ma i ne buuyaŋ te ni se, bina go hanante. Da a ma i ne balaawo fo du ni, bina go hanante. A ga farhã da a ma ni zaari. Amma da a ma ni gomni, a ga zunku. Wane din mo. A wane ganayaŋ da corotaray da baakasinay, a si konda alsilaamataray jine, kala da alsilaamataray hinne no a ga wi. Irkoy a ne, bayyat taa'ifatun, jama fo munaafikey ra ga dabari zaaray daŋ ngey fundey ra. Kaŋ dabari zaara minhum a ga tun i go i ga, i ga sambu ga kuusum ga gaayi, ga soobay ga ni hay nd'a. Gayra allazi, kaŋ manti wo kaŋ taqulu, i ga ne ni se da ni go no, kaŋ manti wo kaŋ taqulu laka, i ga ci ni se, fi hudurika, da ni go no, i go ga di ni mo-izey. Amma da ni si no i ma ni kuta. Wallahu yaktub, Irkoy nga no ga hantum, a ga yaamar malaayikey ma hantum, ma yubayyituuna, wo kaŋ i ga dabari zaaray te ngey fundey ra, Irkoy ga ne i ma hantum ga gisi ga cabe i se. Han fooyaŋ za nduɲɲa, zama toɲɲe, Irkoy si ta bora ma konda alaahara. Munaacifi mo, Irkoy si ta a ma bu da nga boŋ kuuru, kala a ma haawu nduɲɲa jina, nga ga no a ga koy alaahara. Irkoy si ta munaacifi ma koy alaahara ya-cine sulum, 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 a si ta. Irkoy si ta zambante ma koy alaahara ya-cine day sulum, sulum, a si ta. Irkoy si ta hala ga ka sohõ, boro kaŋ na boro fo toɲɲe, a ma konda toɲɲa alaahara, Irkoy bannya wo go ga zunkum nduɲɲa, a mana di i ma nga toɲɲa ka a ga za ne. Irkoy si yadda. Fa a'rid anhum, annabi, ni ma gaaru ga funu i ga, ma fay d'ey. Wa tawakkal ala Allahi, ma ni fundo wakkalandi Irkoy ga. Boro kaŋ na nga fundo wakkalandi Irkoy ga, Irkoy ga wasa. Boro kaŋ na nga fundo wakkalandi Irkoy ga, Irkoy ga no fartako. A ga no farta do. A ga no boro kaŋ ga fartandi ga ka kankami ra. A ga no boro kaŋ ga gaakasinay ga ka kankami ra. A ga no gaakasinayko kote kulu haray. A ga hin ga arzakandi mo nangu kaŋ a si bay arzaka ga fun ga ka. Hey, boro kaŋ na nga fundo wakkalandi Irkoy ga, Irkoy ne nga mo nga wasa, nga ta. I na jantekom fo safar. Boro kulu kaŋ ga safar ka ga jantekomo safar, a mana du baani. Haya din na alfaga fo bina ŋwa. A ne, Irkoy si taari, Irkoy ne doori kulu kaŋ go no no gonda safari. A ne, Irkoy si taari, Irkoy ne doori kulu si no kala nga na safaro daŋ nduɲɲa. Safarkayey kulu gaze, bora wo mongo ga du baani. Irkoy, ay ga yadda, ay cimandi kaŋ ni ga cim. A ne, la ilaha illallah, cimi no, hala da day cimi no, Irkoy a no baani. A mana bisa noodin. Hala a ga te jirbi hinza, kulu bora tun a go ga dira. Zama nga wo, wo kaŋ a ga bay boŋ day no a kay me. A mana ka goro ga hizbu hinka caw, a mana ka goro ga Kuraana caw. Nga wo ne day nga ga bay kaŋ koy fo kulu si no iri kala ko cimi no wo-ne a safar. A ga a safar. Zama nga wo, nangu kaŋ me a hakiikandiyaŋo kay din, a hakiikandiyaŋo boŋ no Irkoy ga ta a se a ŋwaara. A se no waati din, liiman beerey kaŋ araŋ ga maa ga Kuraano jare Makka yaŋ, da laabu fooyaŋ, da alfa beerey kaŋ ni ga maa i ga waani Kuraano kulu. Han fooyaŋ, ni ga di ngey mo ga ba alfa yaw fo kaŋ Irkoy no karaama. I ma ne a ma gaara ngey se. Zama gaarari wo, boro si bay bora kaŋ no da a na kabe sambu Irkoy ga ta a se. To, waati din alfagey kaŋ yaŋ Irkoy n'i no, d'i na kambe sambu, wala mo i furo ni se, ni misa ra, kulu ni ga di Irkoy ga misa dogonandi. I si bisa wo kaŋ i ga bay ga. Basmala, kaŋ ti bismillahi rahmani rahim. Nga day no i ga kay. I ma hantum ni se, ni muraado ma feeri. Iri ka ga gar laabo wo ra, alfagey kaŋ yaŋ ga Irkoy ŋwaaray borey se, kaŋ yaŋ ga ba ngey ma fatta sanday ra. I ga taalibey margu, i ma ne i ma hantum a se basmala. Bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim. I yadda nda i kay a ga, i muraado mo 100% no a ga te. Zama Irkoy maa hinza no go noodin kaŋ margu, kaŋ ti Allahu, da Arrahman, da Arrahim. Irkoy ne mo i ma nga ŋwaaray da nga maayey. Ni wo ni sambu ihinza. Kaŋ ni sambu ihinza, ni ka, ni na Irkoy ŋwaaray da ihinza din, kaŋ ga ti Allahu, da Arrahman, da Arrahim. Hay kulu si no kaŋ maa hinza din mana margu. Tawhiidi kulu si no kaŋ maa hinza din mana margu. Allahu wo, hay kulu kaŋ ti tawhiidi kaŋ ni ga bay za Adamu ga kala Annabi Muhammadu ga, Allahu din n'a sambu. Irkoy wo afolloŋ no. Yaadin no Arrahmani, suuji kulu kaŋ go nduɲɲa ra, anneema kulu kaŋ go nduɲɲa ra, anneema kulu kaŋ boro ga du, kulu maayo kaŋ se i ga ne Arrahman, a n'a sambu. Yaadin no Arrahim, hay kulu kaŋ go aljanna ra, za borey furoyaŋ, kala i duumiyaŋ, kala i duumiyaŋ, da haŋ kaŋ go a ra, da hay kaŋ anneema kaŋ go a ra, kulu Arrahim n'a sambu. To, hayey wo kulu go basmala ra, kaŋ ti bismillahir rahmanir rahim. I kulu go a ra. I kulu go a ra. To, sohõ, bora wo, wo-din no a yadda nd'a. Waati nga wo, wo-din no a kay a ga. Za a na kabe sambu Irkoy ma ta. Ni mo kaŋ di ni donda, ni na basmala daŋ, hala ni da nga nda alhamdu daŋ care ga, ni nga nda alif lam mim daŋ care ga, ni caw, ni na Kuraano kulu caw. Amma ni bina si tin, danga ni bina si, a mana di a ga. Koyne, ni imaanitara mana beeri, a mana tin, amma ni ga waani. Waaniyaŋo si naŋ ni ma du jaabi hanno. Bora kaŋ nga mo a yadda a ga, a kay a ga, nga wo hala a ga ne, hala a ga biyo din caw ga to Allahu ga, kulu a ga jijiri, a ga ne Allahu, Allahu, Allahu no. Hala a ga to Arrahmani ga, kulu nga wo fundo no Arrahmani di. Fundo no Arrahmani di, fundo tamtaray Arrahmani se. Hala a ga to Arrahimi ga, kulu fundo tamtaray Arrahimi se. A muraado ga jaŋ ga te. Ni mo mana ba bay haŋ kaŋ ni ci, ni wo go day ga tutubu ga koy. A ga te. Wo-din se Kuraana bora kaŋ ga a caw ga taasu, a ga a caw ga bay ifo no a go ga ne, a ga a caw ga bay ifo no maayo, a ga a caw ga bay darza, a ga a caw ga bay kaŋ, hey, Irkoy no, Irkoy ma filaana no, ya no Irkoy ga te, dabari filaana no Irkoy ga te. Nga wo hala a ga to Arrahmani ga, kulu a go ga di kaŋ Arrahmani wo a na haya kulu sambu. Hala a ga to Arrahimi ga, kulu nga wo go ga di kaŋ Arrahimi na haya kulu sambu. A muraado ga jaŋ ga te. Zama a bina kani, a bina yadda, Irkoy mo bine wo-din boŋ no a ga ŋwaaray no. Bine wo-din boŋ no a ga ŋwaaray ta. To, wo-ne no naŋ waati din borey, i kay ngey basmaley din hinne ga ni ma di i muraado ma te. Ifo se? Zama i yadda a ga, i kay a ga. Hay kulu mo si no kaŋ ga bisa ma hinza din. Hay kulu si no kaŋ ga bis'ey. To, i go ga koy ga safaro ceeci saajo ra, wiiza a go no-din da. A go no-din da. I go ga koy ga muraado feeriyo ceeci hala jine, wiiza a go no-din da. Hay kulu no ga barmay me kala Allahu. Sohõ, da ni daŋ ni izo ga Abdulkarim, i ga ne a se Karim. Da ni daŋ Abdulaziz, i ga ne a se Aziz. Da ni daŋ Abdurauf, i ga ne a se Rauf. Da ni daŋ Abdulsalam, i ga ne a se Salam. Da ni daŋ Abdullatif, i ga ne a se Latif. Da ni daŋ Abdulwahab, i ga ne a se Wahab. Maa kulu kaŋ ni ce, i ga hin ga fay da Abdo i ma ce. Amma da ni ne Abdullahi, a ga gaabu. Lakkalkooniyaŋ, i ma ne boro se Abdullahi, kulu i ma fay da Abdu, ni ma maa i ma ne boro wo Allahu no i ga ne a se. Mate kulu kaŋ ti Abdullahi day no i ga ce, wala mo da i ga ba i ma fay da Allahu i ma ne Abdu. Mate kaŋ hunkuna, da ni na Abdu kar Nizer masino ra, ni ga ma koone Abdu, a ga to Abdu miliyoŋ fo kaŋ go no. To, Abdo kulu manti Abdu no alfaga wo daŋ kaŋ cabe hane i ne i ma daŋ maa. Alfaga kulu no mana boro maa daŋ ga ne Abdu, ba ce fo. Hay fo go Abdu jine, borey no na furu. Borey no na furu. Amma Abdo daama ga ti i ma bora ce da Irkoy maayo kaŋ go jine. Abdo ya boro ga bay kaŋ Irkoy bannya day no i ne, amma i ma si koy ga Irkoy maayo daŋ bora ga, ga ce kala a ma googu bora ga. Wo-din a go hayey ra kaŋ borey go ga miile kayna yaŋ no, i ga Irkoy dukurandi. Zama i ma boro ce da Irkoy maa kaŋ manti nga no yadda i ma a daŋ, danga annabi, a n'a no maayaŋ nga maayey ra. Wo-ne, a na annabi caccaranda no. To, amma ni di a ga gaabu i ma Abdu furu, i ma ne boro se Allahu. Yaadin ga ni di Allahu din, misey, tawhiidey, ganayaŋo, Irkoy fooyaŋo, Irkoy nga hinne nooyaŋo, haŋ kaŋ Irkoy ga ba, haya kaŋ se Irkoy na borey taka, kaŋ ti ganayaŋo, kaŋ i ma Allahu bay ga ka koy koyey ra, a kulu go Allahu din ra. Nga day ti la ilaha illallah koy. Irkoy ne, wa kafa billahi wakiilan, Irkoy wasa nga boŋ se da boro kaŋ wakkala ga, a ma kay ga bora misey kulu batu a se, boro kaŋ na nga misey taŋandi Irkoy ga, bora ma tabbatandi kaŋ Irkoy te a se wakiili, kaŋ ga kay a se a misey kulu ra. Afala yatadabbaruuna alkur'an? Hey, Ifo no kaŋ araŋ si Alkur'aana wo taasu, mate kaŋ iri n'a ci wo? Hala ni ga ne bismillahi, kulu ni ma bay haŋ kaŋ ni go ga ci. Hala ni ga ne Arrahman, ni ma bay maa kaŋ ni go ga ce. Hala ni ga ne Arrahim, ni ma bay maa kaŋ ni go ga ce. Alkur'aana, a ba nda tirey kulu kaŋ Irkoy zumandi ga fun beene ga ka ganda. A cawo mo no dogon nda tirey kulu kaŋ Irkoy zumandi. A cawo hinne no gonda maamaaci hinza ra. Maamaaci sintina, nga ga ti a cawo tawhiidi no. Maamaaci hinkanta, nga ga ti a cawo safari no koyne. Maamaaci hinzanta, nga ga ti a cawo sufuray no. Boro fo kaŋ go ga jingar, boro fo kaŋ go ga caw Kuraana, boro fo kaŋ go ga sarga, boro si bay wo kaŋ sufura no ba da afo. Amma da boro mana haggoy kulu ni ga ne, Kuraana cawka sufura mana jaŋ ga ba da borey i kulu wane. Ifo no kaŋ borey si taasu ga bay kaŋ Alkur'aana wo, tira no kaŋ fun Irkoy do, sanni no kaŋ fun Irkoy do. Sanney wo kaŋ iri go ga caw, i zumbuyaŋ ga ka hunkuna gonda jiiri 1444, mate kaŋ iri ga a ci ciini kulu. Lokacey din ra no Kuraano go ga zumbu. Jiiri 22 nda handu 2 nda jirbi 22 no a timma ga ban. Manti hari no kaŋ zumbu zaari folloŋ. I na margu, nga no go iri kambey ra nangu kulu. Nduɲɲa zinjin ga koy beene, zinjin ga ka ganda, i ma tuusu, a si hin ga tuusu. Ifo no go no araŋ ga bay dondon hari kaŋ hunkuna borey ga goy nd'a, kaŋ a sanney kaŋ mana démodé, kaŋ hunkuna i ma ne, wo-din gay ga bisa? Hunkuna, boro kaŋ kaaru bari boŋ, i ga a bay Ɲamay boro no, windi kooni no, a go ga bare-bare bari boŋ ga ne nga go ga tun Bukoci, nga go ga koy Lazaare bari boŋ. Manti zankey ga a guna. Waati din manti moota day no a kaŋ ra borey ga koy. A bine, bari boŋ kaari mana ba gay. Dottijey kulu no ga bay kaŋ bari boŋ no waati din nga ga ti mootey kaŋ borey ga koy. A mana ba gay. A mana ba gay. Bifo da a mana ba gay, i ga ne moota wo, Land Rover, i ga ne gomnanti mooto no. Za borey di a kawye, i ga ne gomnanti mooto no. Hunkuna, nooru kooni ga ba nga ma furo a ra ga bare-bare? A si ba nga ma furo a ra ga bare-bare. Izeena bo, manti hiiri tajo kaŋ i te, izeena. To, yaadin ga ni di, hari boobo yaŋ go no kaŋ hunkuna, boro kulu si ba i ma ne ni wane yaŋ bumbo da no. A bine i mana bisa jiiri 30 kaŋ i go ngey zabana ra. To, hunkuna, Kuraana wo, jiiri 1400 manti faala. Hala da 44, kaŋ i ma ne hunkuna a sanney kulu, sanni taji yaŋ no, sanni yaŋ no kaŋ ga kaaru boro boŋ, sanni no kaŋ gay guna ga araŋ guna, sanni no kaŋ ga bi borey guna ga hunkuna borey guna, sanni no kaŋ ga suba borey guna. Mate kaŋ day da wayna fatta, a ga hẽ hay kulu boŋ. Yaadin no, hay kulu kaŋ taji ka, kulu Kuraana ga du a ga ba ga salaŋ a boŋ. Borey si fatta Kuraana sanney ra, kala i ma bu, kala i ma hillo funsu. A sanney neeya cap cap, iri ga no i go. Da ni go ga a caw annabi zabana ra, annabi zabana ra borey ga no i go. Da i go ga a caw hunkuna, iri ga no i go. Da i go ga a caw suba, suba borey ga no i go. Kuraana hinne no du wo-din. Ba manti journal tira no ni di, da ni kand'a ga caw ne, to, da boro mana haggoy kulu i ga haw korfo daŋ ni ga. Hala day ni na manti journal sambu no, manti laabaari fo no ni go guna ra, ni go ga soobay ga caw, ga soobay ga caw. Za i kande mars 2021, 22, i ga ne, hey, 2023 ra no i go. Wo-ne wo bisa fa za manna. A bifo da manna no a bisa. Amma hunkuna da ni ne ni ma manti journal caw hunkuna, i ga ni te follokom. Ifo se? Kaŋ kambayaŋ no na hantum. Ifo se? Kaŋ laabaariize yaŋ no. Kaŋ laabaariizey din, manti i tun yaŋ no, i sinda taarih. Amma hunkuna Kuraana wo ni di jiiri 1000 banda, da ni go ga a caw, alhamdu, da ni go ga a caw, a ga ni beejandi. Alhamdu, da ni go ga a guna, a ga ni beejandi. A ka gar mo, zaari kulu ni ga a caw. Wo-ne no ga cabe iri se kaŋ Irkoy do no tira wo fun. Iri ma kay a ga, iri ma a di, iri ma a daŋ jine. Hala ba ma kokor banda alfagey, kaŋ ti Imam Malik yaŋ, da Abu Hanifa yaŋ, da Imam Shafi'i yaŋ, da Ahmad bin Hanbal yaŋ, borey kulu i waafaku kaŋ Kuraana wo manti takahari no. Takadda, nga no ga ti takahari. Zama takadda no i te imprimerie. Takadda no i ka bundu ga. Takadda no, bundu no i fufu ga takadda wo te. Hala ba ma waati din araŋ ga di Misira takaddey, ni ga di bundo bumbo alhaalo takadda ra, waato kaŋ i mana takaddey te i boori. Kaŋ takaddey bundu no i go ga fufu g'i te nd'a. Yaadin ga iri ga bay nangu kaŋ takadda wo fun. Dawa mo iri ga bay mate kaŋ i na te nd'a. Amma sanniizo kaŋ se i ga ne, "Kul huwallahu ahadu" din, sanniizo wo-din wo manti takahari no. Zama Irkoy sanni no, Irkoy wano mo si te takahari. Irkoy wano si te takahari. Wo kaŋ se i ga ne Kuraana wo bumbo da asulo, nga ga ti sanniizo din kaŋ ni ga ne, "Kul huwallahu ahad. Allahu la ilaha illa huwa." To, sanniizo din se no i ne Kuraana. Nga se boro kaŋ go ga ne nga ma ce dake a boŋ, nga wo wo-din, a balaawo go waani, amma a si hin ga Kuraana banandi. Zama Kuraana, haŋ kaŋ ga naŋ a ma banandi, kala bora kaŋ ga waana, a ma binayzo ka ga ton, wala a ma wi, wala a ma binayzo ka. A si hin ga du bora kulu mo. Yaadin ga a si ban. Koyne, ba bora na nduɲɲa borey kulu kaŋ a go ga di wi, nangu kaŋ Kuraana wo beeri nda tirey kulu kaŋ bisa, ga te jinney mo, i go ga a caw mate kaŋ iri go ga a caw. A si du jinney wane ga haamay. Jinney ga waani Kuraana wo ngey boŋ ga mate kaŋ iri ga waana. To, yaadin ga ba i na adamayzey kulu wane ta, i na borey kaŋ ga waana kulu wi, a ga cindi jinney se. Irkoy ne, walaw kaana, nda day Alkur'aano wo naŋ te, min indi gayrillaahi, manti Irkoy do no a fun doŋ, lawajadu fiihi ikhtilaafan kasiira. Doŋ i ga du a ra fo caraw kaŋ ga ba, doŋ i ga du a ra kakaw boobo, doŋ i ga du a ra hari boobo kaŋ mana hagu. Mate kulu kaŋ ni na livre te nd'a, mate kulu kaŋ ni na tira te nd'a, mate kulu kaŋ ni goni ni na tira te nd'a, kala ni wadda fo ma di nangu fo kaŋ ni gaza a ra. Kala day Alkur'aana, ma fayda mate kaŋ a go, ma caw mate kaŋ a go, ma waana mate kaŋ a go, maaney ga to maana 1000 sanniize follonka no. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. صدق الله العظيم. Alkuraana a ga sandi. Irkoy n'a dogonandi nga bannyayaŋ se da nga koŋŋayaŋ se kaŋ yaŋ a ga dogon i se mate kaŋ i ga hari haŋ, yaadin no i ga hina nd'a. Wo-din Irkoy nooyaŋ no. Kaŋ Irkoy ga ba nga sanno se, a si ne kala borey kaŋ ga waani a se, wa ka aljanna ra ga ziji darza. Aaya fo kulu darza fo, aaya fo kulu darza fo, kala nangu kaŋ me ni ga waani, noodin me a kulu ni wane no. Wo-ne Kuraana cawkayey, ngey no du a. Kuraana cawkayey, ngey no du a. Borey kulu kaŋ ga waani Alkuraana, bora fulanzam. A du nduɲɲa, a du haŋ kaŋ go nduɲɲa ra. Da a waana mo, a mana hima ga di hay fo kaŋ ga mooto, kaŋ bisa a se Alkuraana, a si no. Da ni di bora di hay fo kaŋ na nga mooto, to, kulu Kuraana din a mana waana. Kulu Kuraana din a mana kay a ga. Kulu Kuraana din manti a waana no. Irkoy ne, wa iza jaa'uhum amrun, da day misi ka munafikey se, kaŋ misa din mana fun kala annabi borey do, minal amni naanay. Waati kulu kaŋ alsilaamey du naanay, i du faaba, i du gaakasinay, i du ganiima, kulu munafikey biney ga sara. Kulu i ga ci ciyaŋ kaŋ manti nda ihanna. I ga ne alsilaamey no-ya, i koy gum ga boro fooyaŋ lotom ga kar, ga boro fooyaŋ kom, ga borey arzakey kom, i ga soobay ga alsilaamey hari ci i ga, g'i jombe. Awil khawfi, wala bine alsilaamey du humburkumay, i koy i n'i wi, wala i wi i ra, wala i n'i di. I ga ka ga laabaaro say ga ne, i n'i di. I ma farhã, i ma ne i n'i di. I na filaana baabayaŋ di, i na filaana baabayaŋ wi, i duw'ey. Aza'u bihi, i ga laabaaro say, za misikoyey mana ngey laabaaro ci. Ihanna ga ti da i ne i te Conseil des ministres. Ministre fo kaŋ goro ganda-ganda ga nga message te nga baako se. A baako mo ma soobay ga laabaaro ci, za almaaro mana to, i mana ci télé. Wo-ne kulu fundi taabandiyaŋ day no. Almaari naŋ ga ku. Almaari si ku be. Wa naŋ day i ma ci bora kulu ma. To, wo-din mo no munaficey ga te waati. Za i mana hari ci officiel, danga i mana ci da laabo forme hanna kaŋ i ne i ma ci da. Kulu borey ma ci ganda-ganda ga say za laabaari hanna mana ka, kaŋ i ma ne wo-ne wo, i n'a ci no, kala ma koy a ga, i bisa a ga. To, kulu borey ma ci ganda-ganda. Ba kaŋ ni go a ci, i si naanay ni ga, zama i ga ne i mana ci. Nga no ga ci, nga no ga ye ga ne wa hangan Télé Sahel, wala wa hangan journalo waati. Ifo no ni ga ci ga te koyne? Hala ni ga ci ga ne i ma hangan day, ni si dangay day hala bora wo ma maara. Boro boobo no go ne, i si laabaari hangan, a n'i doorandi. Nin kaŋ n'a sambu ga daŋ ni fundo ra mo, ni si du baani, ni manti ni na hangan no. Laabaari ga ti jingar lokaci. Laabaari ga ti salaatu daŋ annabi ga. Laabaari ga ti Alkuraana. Boro kaŋ ga ba faakaaray, faakaaray da Alkuraana. Bora fundo fulanzam. Aza'u bihi ga ti i ma laabaaro say. Kuraana, a balaaga ga sandi gumo, zama sanniizey kaŋ yaŋ Irkoy ga ci, maana boobo yaŋ no i ga sambu. Wo-din se no borey kaŋ yaŋ ga jingarandi, da i di aayayaŋ kaŋ ga tin gumo kaŋ boro ga daray. Boro ma di wo kaŋ ni ga waani, manti kankami no. Hala day ni di, ni koy ga di nangu fooyaŋ, danga Suratul Kahfi yaŋ, mate kaŋ i ga dooru nd'a. Ba hafizul Kur'aaney, da i ne i ma Suratul Kahfi caw, kulu ni ga di bora a ga sintin ga hayo. Zama hay, a ga tin no, a ga sandi no. Soroyaŋ go no kaŋ ga sandi no. Yaadin ga di dogana kaŋ ni ga waani. Sohõ, za liimam go ga jingarandi, a di falla, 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 hala Alam tara kayfa go ga ka. Za a na Inna a'taynaka caw, a go ga ka. Sohõ da a to Kul ya ga, kulu ni ga di sohõ, a ga sintin ga kay a ma boori. Zama alfagey baayaŋ kulu kaŋ ga daray, Kul ya ayyuhal kafirun ra no i ga daray. Ma koonay se kaŋ go no. Wo-din se no Misira borey wo, i ga ne dottijey ma naanu ngey kambayzey, i gu day no. Da ni to i gu, kulu ni ma lakum diinukum daŋ ga daabu nd'a, kulu ni fulanzam. To, boro kaŋ ga kambayze naanu wo si tar ga daray. Boro kaŋ ga baayaŋ ga furo borey jine wo, hala day ni to Kul ya ayyuhal kafirun ga, moso-moso day ga ni kamba din kambayzey naanu, ni si daray. Boro kaŋ ga buuko jingarandi mo, Allahu akbar taaca din, i ga tar ga furo ni se care ra gumo. Da naanu day ni kambayzey din. Da ni di ni n'i taaci naanu, kulu salamyaŋ no cindi. Da manti yaadin, da ni ga buuko jingarandi gumo, kulu ni ga molla ga furo hayo. Ifo no i ga ne, korbo ga furo Allahu akbar guwanta ra. Han fo kulu boro g'i gu te. To, ni ga, liimam kulu mo no si hin ka i ga haawandi ga to buuko jingarayaŋ liimam. Zama nga wo, a sinda subhanallahi. Da ni to i gu kulu i ne borey ma salam ga di ga ni naŋ. Da ni ba borey ne, "Assalamu alaikum," ni wo ni go ga koy a se, ni jogo ma me hino. To, wo-din se boro ma naanu day ni kambayzey ga gaayi. Da ni to i taaci ma bay kaŋ, wallahi bora kulu bay kaŋ ni to i taaci. Hino ni ga boso-boso ga ni salamyaŋ te. Naam. Irkoy ne, walaw da day raddu, i na ni laabaaro din yeeti, ga fay da laabaaro, ni laabaaro no koyo se, a ma ci nga boŋ se, wala a ma yaamar i ma a ci. Da a boori. Da day i na laabaaro yeeti ila rasuli annabi ga, wa ila ulil amri minhum, da misi jeere koyey kaŋ go araŋ ra, kaŋ ti sahaaba beerey, i ma ne Abubakar ma ka ga deede haŋ kaŋ te, i ma ne Umar ma ka ga deede haŋ kaŋ te, i ma ne Usman ma ka ga deede haŋ kaŋ te, i ma ne Aliyu ma ka ga deede haŋ kaŋ te, wala bine Zubayru ma deede, wala Sa'ad ibn Mu'azu ma deede, wala Abu Ubayda ma deede, i ga bay kaŋ borey kulu sahaaba beerey no, da i ci kulu annabi no ci. Da a bisa, banda boro guna ma soobay ga laabaari yaama no, ga boroyaŋ humburandi yaama yaama. Da i dangay no, doŋ a bisa. La'alimahu, doŋ allazina yastanbitunahu, borey kaŋ do laabaari tuganta go. Doŋ borey din no ga ka ga laabaarandi minhum, ga tun annabi da nga sahaaba beerey. Walawla fadlullahi alaykum, da manti Irkoy bagacarawo kaŋ go araŋ boŋ kaŋ ti alsilaamataray, wa rahmatuhu, da Irkoy suujo kaŋ a na araŋ no kaŋ ti Alkur'aana. Doŋ lattaba'tumu shaytana, saytaani ga araŋ gana ga darandi, illa qalilan, kala boro kayna fooyaŋ. Boro fo hã, a ne, i ne ngey se naafila raka hinka kulu kaŋ boro te ga sallam, kulu da ni go ga ye ga tun ga te ihinka kala da ni na anniya tajandi. Wo-ne a si Imam Malik mazhaba ra. Haŋ kaŋ se iri ga ne Imam Malik mazhaba, nga ga ti iri ga dunguriyaŋ da araŋ se, no-din no iri lakkaley ga doona, a mana to iri ma ka ga kuukandi care ga. Zama hadiisey manti kala jeeniyaŋ no, kaŋ ga ti jeeno go masango go duwo ra, i mana faaru, i mana hanse. Fikihi, a manti kala masangu no, kaŋ i na subo ka a ga, i na duwo ka a ga, i na hanse. To, masango din, i ga bay nangu kaŋ ngey n'i sambu, i ga bay nangu kaŋ ngey n'i ka, i ga bay nangu kaŋ i fatta. To, wo se iri ga dunguriyaŋ araŋ se dawey din. A mana ba gay hambara, wala i ma ne a gay lokaci fo ra, jiiri 20 wala 30 banda neewo batama wo ra. Iri kande araŋ se Imam Malik nda Abu Hanifa bay ga care kubay Madina jingara ra, janaaba ɲumayko me kukusiyaŋ boŋ. Boro fa ne janaaba ɲumayko ma nga meyo kukusi, a ne manti waajibi no, a ne sunna no. Boro fa mo ne alwala ga no me kukusiyaŋ ga te sunna, amma janaaba ɲumayyaŋ ga me kukusiyaŋ wo farilla no. I boro hinka za susubay kala aluula, i go sanniizo din boŋ. Boro kulu ga kande nga daliiley. Boro kulu ga kande nga daliiley. Abu Hanifa wo kay ne, a ne waajibi no i ma me kukusi janaaba ɲumayyaŋ ga. Imam Malik mo ne sunna no. Imam Malik kaŋ ne sunna no, nga no ga ti a ne zama me ra haray wo, i ga a ciiti nda manti gaaham taray no. Zama gaaham tara no a kulu ma du hari janaaba ɲumayyaŋ ga, hala boŋ hamniizey cire, hala boro ce taamey cire ganda, i kulu ma du hari. Boro ma haggoy, da ni go ga ɲumay janaaba no ni go, taamu buffawa din dumo boŋ, kaŋ ga hayo, ni bay nga wo hari si hin ga furo. Da hari mana furo, kulu a mana te, ganda boro ce taamo ganda. Da boro ce kangey lokotey cire, kulu ni ga ma sariya ga ne, da boro ce kaajey do, kulu ni m'i ziiri. Nangu kulu kaŋ ni kamba ga to, ni kamba ma ziiri hari ma koy. To, farilla no. Kulu Imam Abu Hanifa wo ne, yaadin ga me ra haray wo taray no. Da taray no mo, i ma ɲumyaŋo farilla no. Kulu Imam Malik mo ne manti taray no. Zama da boro go ga ɲumay, manti ni ka ga me hay gwa a ga ɲumay no. Da ni moyo go ga daabu, yaadin ga i si a ciiti kaŋ taray no. To, i boro hinka faakaaray si ka taray. Amma i to da care kala nangu kaŋ ni bay, da i ban ga ne, me wo a ra, a wane tara, da meyo go ga daabu, a ga ciiti a ra haray. Da a go ga feeri, kaŋ boro ne nga ma kakaw, Abu Hanifatu ne nga ma Imam Malik kakaw, kulu Imam Malik ne a se, to, nga no ganda haray, da boro koy hari diyaŋ, da boro na foola moyo daabu, kulu hari kaŋ go a ra din, i si ciiti kaŋ ziibi no, boro hanan. Da foola moyo go hayante, boro naŋ koy jingar. To, i to da care noodin, i soobay ga care haaru. To, ni di, wo-ne, bayraykooney sanni no. Amma ngey wo, guna mate kaŋ i taabi ga du ga sunna nda farilla ka care ra nd'a, ga ka ga hantum ga no boro se. Ni wo, ni ma caw, i ma ne, me kukusiyaŋ, sunnatun, sunna no, ni koy. Ni ga bay haŋ kaŋ se ngey wo ne sunna no, man no i na funa nd'a? To, wo-ne dumo se no, da ni ne Imam Malik mazhaba boŋ, ni ga fulanzam. Zama i taabi ga hayey din ka taray no. To, kala i ne i jingar alaasar, boro kulu gaayi nga wano. Boro gaayi me kukusiyaŋ wo, janaaba ɲumayyaŋ ga sunna no. Boro mo gaayi me kukusiyaŋ wo, janaaba ɲumayyaŋ ga farilla no. I kulu gaayi ngey wane, i n'i daŋ ngey tirey ra. Amma i ga care beerandi. I kulu mo ga bay nangu kaŋ cala go. Manti a ga kakaw, wala mo ni ma ne ni ma ni cala gaaɲe, wala mo ni ma ne ni no ni zeeri, manti wo-din no, a'a. Hari kaŋ ga al'umma faaba, nga no ngey wo ga te. Hari kaŋ ga al'umma faaba no i ga te. To, Imam Malik mazhaba ra wo, Hala day i ne naafila raka hinka kulu boro ma te anniya. To, zakka da boro go ga boro 100 no, afo kulu kala da ni daŋ anniya. To, meehaw jirbi 30 kulu, ciini kulu kala da ni tun da anniya koyne. Yaadin ga bora kande sanda iri ga. Madalla. To, yaadin ga addiina wo ra, da ni ban ga anniya sambu ga ne, labbayka hajjan. Ay na anniya sambu hajji se. To, da ni koy Mina, ni kani, i mana ne ni ma ye ga anniya fo sambu koyne. Da ni go ga koy, mate no i ga ne, Arfa, i mana ne ni ma ye ga anniya fo sambu koyne. Da ni go ga ka Muzdalifa, i mana ne ni ma ye ga anniya fo sambu koyne. Da ni go ga koy jindaw Akaba, i mana ne ma anniya fo sambu koyne. Da ni go ga ka ga te tawaaf, i mana ne ma anniya fo sambu koyne. Da ni go ga koy ga te Safa nda Marwa, i mana ne ma ka ga anniya fo sambu koyne. Da ni go ga ka ga te, ga ye ga kani Mina, i mana ne ma anniya fo sambu koyne. Da ni go ga koy jindaw Akaba ka fa koyne da Sugra da Usta, i mana ne ma anniya fo sambu koyne. Jirbey banda anniya folloŋ ga ti farilla. Da ni ban ga anniya daŋ, goyo go ga kani ga koy no care ga. Goyo go ga kani ga koy no care ga. Yaadin ga anniya nga ga ti farilla hajji goyey ra. Anniya banda, tawaafo farilla no. Tawaafo banda, Safa nda Marwa farilla no. Safa nda Marwa banda, Arfa kaayaŋo farilla no. Hajji wo farilla taaci day no a se, mate kaŋ jingar gonda 15. To, anniya follonka nga no ga goyo kulu te. Yaadin no hala ga ka sohõ, boro kulu kaŋ na anniya sambu meehaw hando se, jirbi 30 manda me, anniya follonka day no ga meehaw. Amma fa, hala jante naŋ a pati, kulu sohõ kala ka ga pati. Da jante naŋ a pati, ba jirbi fo no, hino da boro go ga ye ga sambu, ni ga anniya sambu koyne kaŋ ni go a yeeti. Yaadin no da hayda na pati, yaadin no da naaruyaŋ na pati. To, ya-cine no a go da. Amma naafila wo, hala da day ni ban ga anniya daŋ kaŋ ni go ga naafila te, ba raka 100 no, a mana to Imam Malik mazhaba wo boŋ, ma ne raka hinka kulu anniya taji, raka hinka kulu anniya taji. Amma Shafi, a gonda nga anniya waani, i ga a bay, witir, a gonda nga anniya waani. Ya-cine no i go da. Boro fo mo a hã, a ne, hala a ga halal kiram, danga i ma ne vignette go 4000 mooto wane. Day gomnanti ma ne, i na araŋ no délai za janvier kala mars. 31 mars da a ban ga to, boro kaŋ mana vignette wo sambu kulu hino manti 20 000 no. 400 no i ga tonton ni se 20 000 wo boŋ taali wane. Hala nooro din riiba no, wala harram no, wala halal. Wo-ne, hanga candiyaŋ wane no, taali wane no i ga ne a se. To, i si a daŋ riibay goy ra. Laabo hino no i ga hã, wala laabo borey no i ga hã, haŋ kaŋ se i na daŋ. Haŋ kaŋ se i na daŋ, nga ga ti sanga day, sariya ra bumbo a dimo go no. Boro kaŋ meehaw garaw ga a du daama kaŋ ga a bana, kulu a mana hin ga a bana, kala meehaw tajo ka. I si itaji bana, i si zeena bana itajo ra me. To, kulu sohõ ni na itajo wo te me, wala a bisa. Garaw zeena mana naŋ wano din. Sohõ da boro go ga a bana mai ra, wala bine, ifo no i ga ne, juin ra, wala juillet, wala août ra, kaŋ haro go ga kaŋ din. To, kulu haya din kaŋ kaaru vignette wo kaŋ da a to bisa din, a ga kaaru ni boŋ dumo. Sohõ, muudu me fo no ni ga sarga zaari fo kulu banda. Gaabu kooni wo, muudu me fo zaari fo kulu banda, avertissement no a do. Wo-din se no i ga ne garaama. Zama ni taali no ni te kaŋ ni du daama kaŋ ga hin ga a bana, ni mana bana. To, wo-din yaŋ dimo, da laabo hinin daŋ, wala mo i na hayo, kaseete yaŋ te bora ga, kulu i ga hin ga a te. Annabi han fo bumbo da no ne, i ma si boro kambe pati, zay kambe pati jinay se kaŋ valeur si to rubu dinar. Rubu dinar deedandiyaŋ fo no. Kwaray, wo kaŋ, ifo no i ga ne a se, polisey ga gaadu zankey go ga i jindaw nda tondi din. wo-din a gay wongay jinay ra, nga mo ma no a te ma gumo, i ga deedandi a ga. Nga mo hay kulu kaŋ valeuro, nooro ga to wo-din dumo kulu i ga a daŋ muhimmancey ra. To, jinay kaŋ valeuro ga to kwaray nooru, wala jinay kaŋ valeuro ga to rubu dinar, da boro na zay kulu i ga boro kamba pati. Amma da valeuro si to yaadin, i ma si boro kamba pati. Amma kaŋ zaytaray ba annabi zabana ra, kaŋ i na zaytaray ga ba, borey go ga koy tantabal waaney zay. Ni bay tantabal si to rubu dinar. I go ga tantabal waaney zay, i go ga taamu waaney zay. A gay mo, jingaray tangar zay yaŋ kulu gay za gay yaŋ. Kulu kaŋ i go ga a te, kulu annabi ne, hay, Irkoy na zay laali, Irkoy na zay laali, ba hincin korfo no a zay, kaŋ koyo di nga hincino, kulu a koy korfa ka. Ba kaŋ no zay, Irkoy na zay laali, ba korfo no a zay ka ba pati. Wayyo, borey ma fulanzam. Irkoy na zay laali, Irkoy na zay laali, ba gunguri waani no a koy zay ma ka ba pati. Han fo a na wo-din ci. Hadiisa goy me, da i di bora wo zaytara a ba, i na di da gunguri, i ga ne, ay, manti gunguri hinne no a na, ba goroŋa zay. Ay, manti goroŋa no a na hincin zay. Yaadin ga a ba ma, i ma si bay ka ba pati. A ma du ga naŋ. To, wo-ne yaŋ, hadiisi yaŋ no kaŋ yaŋ da ni go ga i caw, ni ga di i kulu ga ka ga furo ni se, ni ga di ey. A gonda lokaci kaŋ boro ga wo-ne yaŋ di mo, i ga ka ga furo, kaŋ ga naŋ bora laabu hanseyaŋ ma ga, bora ma nga laabo hanse. Sohõ da i go ga kande hayey kaŋ ga boro wi taaliyey, kulu i ga ne boro kaŋ ga ba nga ma zankey sara. Sohõ annasaarey laabu, wala i ma ne Yahuudey laabu, kaŋ baji ga halal, i na baji daŋ ngey tira ra kaŋ a ga halal. Amma i ne boro kulu ma si a haŋ, taray zankey ga di a. Amma da ni go ga bajo haŋ leedi bi ra, kulu i ga ne police si ni di. Amma da ni go ga a haŋ, i go ga di bajo deesaŋo kolbo ga, kulu police ga ka ga ni di. I ga ne zankey go ga di kaŋ ni go ga a haŋ fonda boŋ, yaadin ga ni te taali. Ni mana tugu, ni mana sutura. To, ngey wo do, hay kaŋ ga laabu sara, nga ti hay kaŋ ga zanka kayney sara, za i mana te baaliji. Ngey wo, i ciito ra wo-din no i guna, manti alsilaamataray no i go ga guna, manti hay fo. Hay kaŋ ngey laabo hanse no i go ga te. Wo-din yaŋ kulu, boro wo taali si ni ga, boro ga bay kaŋ ni no te taali, da ni bisa danji cire ga, polisey ma ne ni ma bana 800, ni ga bay ni boŋ se. Da i na ni gaay, ni mana kay, i ma ne ni ma bana, ni ga bay ni boŋ se. Zama i ci ga ne si a te, kulu ni n'a te. I ci ga ne si a te, kulu ni n'a te. To, laabey ga fay no. Laabu yaŋ go no kaŋ haya kaŋ i ne ma si te, da ni n'a te kulu waayaŋo go jine, ni no ga di a ni boŋ se. To, laabu yaŋ mo go no doole nooro no i ga ta ni ga, nga no ga goro ni se wo-din nango ra. To, wo-ne yaŋ nga ga ti, bora, a ye ga hã, boro fo mo hã, wala boro zeena da no, a ne way, wayboro kaŋ na nga kuuro barmay, a goro, i ga a bay, bora kulu yadda kaŋ kuuro din manti a kuuro no. Hala a hiijay ga halal, wala a hiijay si halal. Da a tuubi, a na, a tuubante no no ka ga a gar. A ban ga nga boŋ kuuro sara, kulu tuubante no a go. Alsilaamataray wo ra hiijay wo, sarto kaŋ i ga hã, nga ga ti alsilaama no, oho, ni ma hiiji. To, kuuro kaŋ cindi sohõ, wo-din ni no ga bay, ni go ga ni komni day, a sinda taali. Amma day, sariya ganji kuuru barmayyaŋ. Sariya na ganji. Donc, za sintinay bora mana sintin, a ma si furo a ra. Sariya ganji i ma kuuru barmay. Sanga bora ga ba nga ma cabe Irkoy se no kaŋ a si waani takayaŋ. Haya din a si kaanu Irkoy se. A si kaanu Irkoy se. Bora a furo Irkoy mo ra gumo. Bora ma si nga kuuro barmay. A ma fay da nga kuuro hanna. A ma fay da nga kuuro hanna. Bora si caram me, a kaŋ borey, cawko beerey kaŋ go ga caw sohõ gumo, ga caw gumo, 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 i go ga ne, boro kulu da nga takaro kaŋ Irkoy na taka, nga ga ti ni wane baafunay d'origine bumbo. Ma si lamba a ga. Ma si lamba a ga. Ma si lamba a ga. Hari boobo go no kaŋ yaŋ ga bi. Manti a biyaŋo no ga naŋ i ma ne hari bi wo, i ma ne manti ihanno no. Hari boobo go no kaŋ i biyaŋ no. Kuraanay dawey wo kulu i biyaŋ no. Kuraana hantumo wo kulu i bi no. Kaaba wo kulu i bi no. Hay fo boobo i biyaŋ no. Boŋ hamni bumbo da a si bi, darza si a ra. Wo-din ga, ifo no kaŋ bora ga ne nga gaahamo biiriyo se? Boro mo-izo din da biiri si a ra no ga te. Da bora mo-izo haya go fargalawey kulu i kwaaray, wala mo-izo kulu go i cire a ga te. Ay ga biiri gonda nga darzay nangu boobo. I ma fayda, bora ma fayda nga gaaham biyo. Boro fo mo hala boro si du ni alhaku kala day da ni na nooru wi. Zabana wo din a ra no iri go. Rashawa zabana no a, kala day Irkoy ma borey batu a ra. No kaŋ Irkoy na laali, ta kaŋ Irkoy na laali. Borey furo a ra. Sohõ boro ma ŋwaaray day Irkoy ma si ni daŋ rashawa fonda ra. Irkoy ma araŋ batu, a ma araŋ hallasi, a ma araŋ no wo kaŋ araŋ ga ceeci kaŋ ga te araŋ fundey se gomni. Iri zanka fo kaŋ waazey wo ra day no a tun ne, waazey wo ra mo no a go ne zankey banda waati kulu. Bi cine, mansan cine nd'ey no ne. Susubo hala i ga konda lokotor kwaara, i ne bumbo da ciino ra 23 heures, caley du haya din, zamaani kokkoka wo ga. Amma aluula mana jingar ga garaŋ duɲɲa boŋ. Abdulkadir Alhaji Yusuf Loga izo albora. Bi ciina iri nd'ey no ne. Irkoy a na nga talfo ta. Irkoy ma a yaafa, a ma a suuji. Irkoy ma naŋ a koy fulanzam no. Irkoy ma barmay a se hay kulu kaŋ bisa a se nduɲɲa wane. Irkoy ma saara annuurandi a se. Irkoy ma borey kaŋ cindi no kokor hanney. Bi da iri go ga ne, boro yaŋ go no, jirbi folloŋ no cindi i se. Boro yaŋ jirbi hinza, amma borey si bay. Ni di, a go borey ra kaŋ go wiiza, iri nd'ey no hanna ne, amma ni di ciini zeena mana gar. Manti mo accident. Lokaci tooyaŋ day wane. Irkoy ma a yaafa, Irkoy ma a yaafa, Irkoy ma a yaafa, Irkoy ma a suuji, Irkoy ma saara annuurandi a se, Irkoy ma saara kulu te a se batama, aljanna batama. Irkoy ma a daŋ aljanna ga marga nda nga boro hanney. Irkoy ma alsilaama buukey kulu yaafa, a m'i suuji. Borey kulu kaŋ a koy gar noodin alsilaamey, Irkoy ma i daŋ nga wane suuji albarkanta ra. Iri kaŋ ga cindi, Irkoy m'iri no kokor hanney. Iri ga Irkoy ŋwaaray borey kulu kaŋ yaŋ na wasi te ga ne i ma ŋwaaray ngey se, Irkoy m'i ŋwaaray ta, Irkoy m'i muraadey feeri. اللهم اغفر له وارحمه وتجاوز عنه. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعلها حفرة من حفر النيران. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، أنس وحشته يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وغائبنا وحاضرنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم احشرنا وإياهم ووالدينا في زمرة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، واسقنا وإياهم ووالدينا من حوضه شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا، مع الصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا، برحمتك يا ذا الفضل والإحسان. اللهم نور له قبره يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان غير ذلك فتجاوز عن سيئاته. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واخلفه في عقبه في الغابرين. اللهم ارفع درجته في المهديين. اللهم ارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه في الغابرين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين. اللهم استر عيوبنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين، واستر عيوبنا أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك يا رب من سخطك والنار. اللهم اجعل خير عمرنا آخره، وخير أعمالنا خواتمه، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه، يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.